Manyancang tantu balandasan, malompek iyo basitumpu. Usah takok-takok uwok sajo. Kok muluik lah talompek manuduah indak sarato jo bukti, suliklah manariak uluanyo. Padiah mambakeh di ulu hati, manggangga ka runggo jantuang, saraso tasansam duri sambilu. Salamonyo indak ka talupokan. Usah tasuo bak bunyi pantun, badarai carano kaco, badangkang carano kendi, labu nan samo urang ladangkan. Bacarai karano kato-kato, maranggang karano budi, itu nan samo urang pantangkan. Kok dapek sahandak saharusnyo, nyampang kok karuah aia di muaro, cubo tapak-i sampai ka hulunyo. Mungkin kok ado pimatang nan runtuah atau kabau nan sadang manyubarang. Aratinyo, kok ado masalah, cari dulu sabab akibat jo kabanarannyo, usah capek-capek sajo manuduah.